Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akari oynayacağız. Hemen yüklensin, oynayalım. Arkadaşlar, Akari'yi bilmeyeniniz yoktur. O yüzden bahsetmeyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen yüklensin. Arkadaşlar, bu benim hesabım değil. Kuzenimin hesabı, eski hesabı. Yani ortak kullanıyoruz. Bir de kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Teknogamer ismim. Bir de linkini belki veririm. Hadi ya, bu da olmadı. Hadi. Ol ya. Daha bağlanıyor. Herhalde video çekiyorum diye kasıyor. Hadi. Yok. Evet, oldu. Hemen girelim. Klasik. Oyuna zaten güncelleme geldim. Hız modu var. Klasik var. Görevler falan yapıyorsun. İşte neyse, hemen girelim. Biz başlayalım. Klasik deyip. Biraz kasıyor ya. Kusura bakmayın. Heh. Doğru olmaz, öldük. Bir daha başlayalım. Hadi ya. Heh. Kasıyor ya. Çok kasıyor. Yani sadece görüyü bir kere çekerim. Diğer bölümde de şey yaparız. Ne diyor onun adı? Kafa topu oynayacağız diğer bölümde de. Olmuyor ya. Öyle dengesiz bir şey. Çok dengesiz. Şöyle kaç öldük ya. Öldürdü bizi. Adam 8 seviye, biz 33 seviyeyiz. Yuh be. Yani bizi yiyor. Oynamıyor işte. Kasıyor bayağı be. Bundan sonra bir level daha oynayacağım. Onu da oynamayacağım. Videoyu kapatacağım. Çünkü bayağı bir kasıyor. Kasmasaydı oynardım da. Abi, video kasacağını biliyorum ama yani bende de şimdi kasıyor işte. Çok kötü. Ah, yedi bize. Son bir kez daha oynayıp videoyu burada bitireceğim. Hadi. Bir dakika. Neyse, şunu hemen yanalım. Hız modunda oynayacağız. Tamam. Hız modunda göstereyim size. Girelim. Reklam. Hız. Girelim. Oyuncular bekleyelim. 5 dakikam var. Ama biz 2 dakika oynayacağız. Hemen zaten yandığım zaman çıkacağım. Videoyu da bitireceğim. Şöyle yemlerle başlayalım. Sonra space'lemeye çalışacağız. Ama kasıtı için olmuyor işte. Adamlar da hiç görünmüyor ortada. Şu Reşeke'yi Vojak geleceksin. Vojak gel Vojak. 40.'yız arkadaşlar. Kapatalım liderlik. Bir de arkadaşlar oyun İngilizceydi, Türkçe oldu. İşte burada skor yazıyordu. Gördüğünüz gibi liderlik tahtası oldu. İşte kütle falan. Herhalde kütleydi skor. Aynen. Bilmiyorum, hatırlayamıyorum. Özbey yok, yemezsin, ben de seni yemem. O, bu bizi kandırıyor mu? Tim olalım mı? Şundan kaçayım. Tim olmaya çalışıyorum başkalarıyla. Kaçıncı olduk acaba? 37, daha çok var bizim yanımızda. Mesela tim olalım. Ah, yok, olmadı. Neyse, yandık. Daha şimdi hemen şey yapmayalım. Daha oynamayalım. Ya zaten daha görüntü çekmeyi düşünmüyorum. Like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.